Hiljuti peksid siin samas Vastseliina gümnaasiumi seiklusrajal 7 poissi oma koolivenda, tekitades talle raskeid kehavigastusi. Kõik toimus pea 20 õpilase silme all, kuid keegi ei sekkunud ega kutsunud abi. Vigastustega on nüüd niimoodi, et tal on siis koljutrauma, ehk siis tal on tagakukla peal muhk parem pool. Ja on siis alaselja raske trauma, sest teda ikkagi ka peksti ju kaegaste jalgade ja rusikatega, eks ju, ja alaselja siis ka parempoolese küljel, pluss siis kiirgub see valu paremasse jalga. Lapsed, kes on langenud sellise vägivalla ohvriks, peavad lisaks füüsilisele valule hakkama saama ka rünnaku tagajärjel tekkinud vaimsete probleemidega. Lastel tekivad ärevushäired, enesehinnangu langus, depressioon, ka suitsiidimõtted, nii et need negatiivsed tagajärjed võivad olla väga tõsised. Ja ütlen ära ka selle, et kiusamine on grupifenomen, mis puudutab kõiki lapsi selles klassis, nii seda last, keda kiusatakse, kiusajat, aga ka kogu gruppi. Ja kogu grupp elab pidevas hirmus tihtilugu. Äkki ma olen järgmine ohver ja kui ma olen hirm ohvriks langeda, siis ma lähen kergemini kaasa sellega, et ma pigem aitan olemasolevale kiusamisele kaasa, et vältida ise ohvriks langemist. Sel nädalal algatas politsei juhtunu uurimiseks kriminaalmenetluse. Politsei on alustanud kriminaalmenetlust, kuid menetluslikel kaalutlustel hetkel seda teemat rohkem ei kommenteeriks. Selle loo tegemise käigus suhtlesin ka Keijo emaga, kelle sõnul poiss vaikselt kosub, kuid selle õppeaasta lõpuni ta siia koolimajja tagasi ei tule. Direktor ütles mulle, et kuna on algatatud kriminaalmenetlus, siis tema intervjuusid ei jaga. Küll kinnitas ta mulle, et siin samas õue territooriumil ja seikluspargis valvavad nüüd vahetundide ajal korda õpetajad. Kui kehavigastuste tekitamise eest saab vähemalt 14-aastaseid noori vastutusele võtta karistusseadustiku vastavate paragrahvide järgi, siis alla 14-aastaste laste puhul kasutab politsei teisi meetmeid. Saab teha kriminaalmenetluse mittealustamise, mille kohta jääb siis info politsei infosüsteemi ja lisaks sellele on võimalik rakendada erinevaid mittekaristuslikke meetmeid, mille hulgal siis näiteks tooksin välja perevestluse, kahjuvahenduse ja raskemal juhul ka kinnisesse lasteasutusse suunamise. Kui laste enda käest küsida, siis nende ettekujutus ongi sellest kui laste vanglast, kuid tegelikult on selle eesmärk siiski need noored nii-öelda taas ühiskonnastada, anda neile võimalus siis olla eemal nendest tänavatest, nendest inimestest, kellega koos need probleemid tekivad ja võib-olla siis uuelt lehelt alustada. Grupisuhete taastamisel on suur roll koolil ja õpetajatel, kelle ülesanne on klassis luua salliv õhkkond, et kõigil lastel oleks seal turvaline ja hea olla. Me oleme kõik erinevad, aga et lastel oleks harjumus nendes erinevustes näha midagi toredat, et see meie gruppi rikastab ja loomulikult tuleks õppetundidesse sisse viia kõiksugu ühtekuuluvustunnet suurendavaid tegevusi.